Bueno, mi gente, por acá tenemos un caso bien peculiar. Estamos trabajando en un motor Bring Straton Between 22 caballos. Me lo traen porque el motor enciende bien todo, pero hace un ruido raro. No muy fuerte, pero se escucha un poco molesto, ¿no? Y entonces lo saqué del tractor. Estaba montado en un Craftsman. Este es un Between, como le dije, 2 cilindros. Lo abrí porque tiene un ruido raro. Cuando lo abro, mire, físicamente todo luce nuevo. Por dentro todo luce bien, no hay nada partido. Esperé encontrar algo roto. Y por acá tenemos la tapa, que sí vemos que tenemos bastante sedimento de desgaste de metal. Técnicamente no hay nada de malo, ¿no? Pero pues como que algo no cuadra. Todo el sucio siempre se queda en la tapa. Ok, pero todo luce bien, no hay nada roto, no hay nada partido. Ok, esto es simplemente lavarlo, montarlo otra vez y lo lambeo lavar. Pero miren lo que me fijo aquí, me pongo a tocar cosas y miren esta, no sé si ven cómo se mueve esta pieza, miren eso. Y eso está así, yo no he tocado eso, mi gente. Los tornillos están, miren eso, con la mano están girando. Esos son los tornillos de las bielas. En las dos bielas, mira la de abajo. También se ve cómo se mueve, es decir, las dos bielas están flojas. Yo no sé si esto es que esto alguien lo abrió o simplemente se aflojaron con los años, con el tiempo. Ese es el ruido que tiene el motor. Que cuando arranca, imagínate, el motor tiene muy buena compresión. Antes de abrirlo le medí la compresión y todo. Cuando esos pistones bajan, dan golpe aquí en el cigüeñal. Entonces hay que quitar las dos tapitas esas de la biela, los dos casquillos, no sé cómo le llaman a eso, y mirar si no están rayados, si no están malos. Si no, se jodió el cigüeñal, habría que ponerle dos bielas nuevas y un cigüeñal nuevo para salvar la vida de este motor. ¡Oh, ni merga! Porque de pistón y todo está muy bien, el motor no humea, tiene muy buena compresión, tiene 150 en ambos cilindros, así que eso está muy bien. Voy a quitar los dos casquillos de esto para ver cómo están. Unos momentos después. Bueno, miren ustedes aquí, miren cómo están las bielas, los casquillos de las bielas. Miren cómo está eso. No sirven, están rayados. Y si esto está así, lo más probable es que el cigüeñal esté igual. Entonces, todo ese material que se ve y todo ese polvillo, que es, luce como color del aluminio, así negro. No sé si la cámara enfoca. Mira. Todo eso es metal. De algún lugar, por supuesto, tiene que haber salido, ¿no? Hasta yo quiero saber, pero no sé. En los casquillos, esta es la de la biela de arriba. Miren cómo está. Y el cigüeñal, no sé si lo ven ahí, pero miren cómo está lleno de líneas. Y si le pasa la uña, está jodido. Es decir, este motor se puede salvar, sí, porque no partió el cárter, no hay nada roto en él. El cliente me dice que el motor tenía un salidero de aceite. Que esto es normal en todos estos motores. Ojo a este dato. Todos estos motores botan al aceite por el tapón del aceite que viene flojo de fábrica. Eso viene enroscado con la mano. Eso bota el aceite por alrededor del motor. Miren el motor como está todo embarrado de aceite. Dice que un viaje el motor le botó mucho aceite y él lo sigue usando a sí mismo. Entonces desde ese momento fue que le pasó ese ruidito. Me imagino que al trabajar bajito de aceite no hay muy buena lubricación y se funde el lugar más crítico, que es donde van las bielas en el cigüeñal. Ese es el lugar más crítico del motor porque ahí donde está toda la fuerza cuando esos cilindros bajan, ejerce en el cigüeñal. Voy a sacar la otra biela para ver cómo está, pero definitivamente el cigüeñal no sirve. Definitivamente no sirven ninguna de las dos están rayadas, ahí pueden ver, y el cigüeñal está igual de rayado, de arañado. Pasa la uña y se siente cómo se engancha. Así que este cigüeñal se fundió, no sirve. Y para salvar el motor habría que ponerle dos bielas nuevas y un cigüeñal nuevo, que son piezas costosas, mala labor. No sé si valdrá la pena, eso la decisión final la tiene el cliente. Siempre se le comunica al cliente, habría que buscarle el cigüeñal. Voy a buscarle el cigüeñal a ver cuánto vale y le voy a informar. Así que ya saben, ya cuiden mucho sus motores, cambien el aceite a tiempo, no lo trabajen con bajito de aceite y chequense los drenajes de aceite que vienen flojos. En casi todos los motores lo veo que vienen flojos. Bueno, miren aquí el cigüeñal lo que vale, me hablo ahí, Bring Straton, ese es el part number, vale $403 con 38. Lo busqué, mírenlo ahí, el número 16, cigüeñal, ok, está el 16A. Y está el 16, ahí le tocan el numerito arriba, míralo ahí, número 16, $403. Y las bielas valen $53 cada una, así que para que tengan una idea si vale la pena o no arreglarlo, ya eso depende del cliente, más lo que le va a cobrar la persona que le va a hacer la reparación. Siempre va a salir caro un arreglo de esto. Creo que lo mejor aquí sería conseguir un motor de uso funcionando, se consigue por ahí por el mismo precio, 300, 400 pesos, un motor de estos Between. Vaya, no encuentro fallas en su lógica. Se consiguen ya funcionando bien, ok.
Así que ya saben ya, este es un Intake 22 caballos Between. Pero eso aplica para cualquier marca de motor. Cualquier marca sin aceite se funde. Así que ya saben ya. Lo lambió la vaca. Dale, que no viene en carro.